Nyob zoo na, hnub no kuv los qhia nej ua kua xim los yog kua dej qab zib txias haus yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces kuv muab peb khawb dej hos ib khawb sugar na, nej ua ntau ntau ces nej mam double cov dej thiab cov sugar xwb yom. Ces peb khawb dej ib khawb sugar no ces nws ua tau ob khob iav loj loj, ok, nws ua tau ob khob iav haus loj loj li ntawd na. Ces nim no muab do kom cov sugar yaj kom tag yom, do kom cov sugar yaj kom tag lauj ces thaum cov sugar yaj tag lawm ces koj mam li muab tua fais tua ces muab hliv rau nyob ntawm seb koj xav muab hliv rau dab tsi, khob rau tais rau dab tsi los ntawm koj yom. Ces kuv muab hliv rau ob lub khob, muab qee sib npaug zos, muab qee sib npaug zos muab hliv rau ob lub khob ces thib no ces yuav mus muab nim no xim rau seb nyiam xim dab tsi nyob ntawm yus nyiam yom. Thaum nws zoo li no no ces cov dej nws yeej qab zib na, cov dej nws yeej qab zib os. Ces mus tov xim rau, kuv tov xim ntsuab thiab tov xim liab na, tov xim ntsuab thiab tov xim liab. Nej nyiam xim dab tsi los nej yeej puav leej tov tau tag nrho. Ces thaum tov xim ntsuab thiab tov xim liab tag ces muab do rau kom cov xim uas nws yaj na yom, nws yaj thiab nws thawm. Ces khob liab no mas xim color zoo nkauj no na, kuv cov xim color yog cov hnub qub zoo nkauj no xwb. Ces khob liab no ces kuv yeej ua li ntawd lawm xwb, tso ice rau ces haus xwb na, ua li kiag li cov tim Thaib xwb yom. Ho khob ntsuab no ces kuv tso 1/4 whole milk yom, 1/4 cup of whole milk na. Ho muab 1 tablespoon sweet condensed milk yom, muab 1 tablespoon sweet condensed milk rau khob ntsuab no ces kuv yuav ua, nws yog color milk drink na. Ces kuv thiaj li rau, nim no milk rau, rau mis rau na. Ho khob liab no ces kuv yeej ua kiag li ua xim, nim no ua kiag xim es dej qab zib xwb no na. Nej yeej pom lawm cov no lawv yeej ua na, cov no lawv yeej ua cov, lawv yeej tov cov tsaus zog cov kaj zog ces nim no yom. Tiam sis qhov no no ces kuv hais kuv ua tawm los ntawm kuv tus kheej xwb os, kuv experiment kuv ua tawm los ntawm kuv tus kheej xwb na. Ces thaum tau no lauj ces muab do ces tiag tiag mas cia kom nws txias yom, cia kom nws txias mas muab ice rau es ice thiaj tsis yaj sai sai na. Tiam sis kuv cov me nyuam mas thaum lub sij hawm kuv los ua no mas lawv zov kuv nplawg ntias xwb na, rau qhov lawv paub tias kuv los ua dab tsi qab qab lawv noj los yog ua rau lawv haus no, lawv los zov kuv nplawg ntias xwb ces lawv maj maj na. Ces kuv ua tau kiag xwb ces kuv yeej mus muab ice los tso li os. Ces nej pom tias xim tov milk ces nws tsaus, nws muaj kha nas li tsaus tau tsaus tsaus yom. Ho xim, nim no muaj qhov xim nkaus nkaus xwb no ces nws cia li, koj cia li pom kiag xim kiag clear clear li ntawd xwb yom. Ces kuv muab ib qho ntsuab ntsuab qee rau qhov peb tso, kuv tso 1/4 milk thiab 1 tablespoon sweet condensed milk ces nws yeej ntau zog ces kuv muab ib qho qee tawm ces thib no kuv hliv ice rau na. Tso ice rau, ice nyuag tsawg zog ces qhov mus ce qhov ice ntxiv. Li no xwb tiag, lub caij no muaj kab mob ces mus tsis tau taj laj mus tsis tau yuav dej haus ces yus ua yus tom tsev xwb na. Ces yus nyiam xim twg los yeej tov tau tag nrho li na. Ces nej mam li sim mus ua thiab seb nej ho puas nyiam os. Nyiam no ces ho qhia thiab na, ua tsaug peb mam sib ntsib dua.